Hello guys, uhh sehari tu aku ka cuti off laban ka nganjung Miss Moon ngagai klinik laban malam tadi iya batuk lalu mayuh kahak ba tubuh iya. Okay so stay tune guys ya sebedau nya aku baru making ka kereta aku ba luar rumah lah laban ba depan rumah. Nadai eno parking. Ok nya aja guys ngagai betemu baru. Aya baru pulai dah ansu orang. Diatu nganyung mun ngagai klinik laban mun nentu dapat hari tu. Ku jaku cuti mun ngagai hospital nganyung mun udah hari tu ujan ngagai hospital semaya. Hujan hari guys. Balat hari ujan sai tu guys. Ngam ngam parking ujan pun raya. Biasa iya hospital tu maya hari hari ujung minggu tu mayuh orang guys tau. Laban hari lima ba Johor hospital mit nya tutup. Nyadi semua orang ke sakit-sakit nya semua ngagai ngagai pusat nama nya uhh endur emergency gin. Nya nya meh kebuah lama nganti din agi. Aku semadi amat ku debai aku kitu. Ka penda uhh laban mih semua nya bala enda ga batuk malam tadi au kahak nya laban kahak nya enggai dia ka pansut nya meh au. Au diatu baik diatu nadai kes covid baka suba. Suba maya benung kes covid nyadi benung balat suba apu malam-malam kekadang nganjung bala sakit kitu meh iya. Au takut asai uhh. Pukul 9 tadi sampai pukul 1 lebih ka pukul 2. Eh, ah mam, mami ngambi abat. Bye bye sepita, bye bye. Bye bye sepita, bye bye. Dam, jalai. Okay guys, diatu kami berulang ka pulai baru ngagai kereta ari pukul 9 sampai pukul 2 tu guys. Lama amat nganti jam. Sama bejalai. Jalai jalai. Jalai aja. Mun punya darah okey nanti darah pesan darah nya okey lama tadi lalu bai demam batuk. Ah, baru pulai guys. Ya. Nanti Miss Moon lama lama laban ke sehari tu klinik tutup, klinik perintah ba Johor. Au, nanti dia narik pukul 9 dan pukul 2 aja nya lalu temu. Tu pagi nganti indai ngambi ubat. Kedemun dia dulu ba kereta. Okay guys, ya, temu baru lagi. Oh my tiger, oh my tiger, go home now, ah, come back now. Oh no, I don't feel well. Holiday game over 了。 Ah, dia tu mupuk. Okey, ini adum udah gatai ngambil ubat. Bebai hospital Semail mayuh ga bala deh danjung kitu enggau deh empu meh. Nih. Nama nih? Deh tulis amat nya, tulis amat. Tulis amat ja. Enda enda. Ngai ngai. Ha, kenya masuk aku tai. Kai kenya enta dek nya kering eh. Patut tu mai nyadi kita nya ngaga eh kenya. Kita kadang tekan kita ditu. Putar ke kita start injin ditu. Ngai tutup iya. Au mih ne adum. Inai adum lalu alu start nyadi singa inai adum enta meda utai jai inai adum tu uhh. Malam kami ti chanai guys. Okay guys diatu kami mupuk jalai besai jalai JB Kuala Tinggi. Diatu benung mansa kawasan Jasco ti suba Jasco diatu panggil dikangau orang Aeon tu ditu. Sempang kawasan tu memang selalu busy. Miss Mun ngantuk, Miss Mun ngantuk. Lelak tu tuai lama ba sepital tadi. Tu meh gaya ti tu bisi magang utai semak rumah. Uhh. Bayar. Hai Mon. Hai, datang siang kasih. Bis bis bis. Eco Plus. Guys, uh, nangka tu aja video untuk sehari tu. Okey. Okey, uh, bertemu baru ba video bukai.